ko himmen ko para ngila ben yo I yaga jingshir hem janga jingi du Chris haga jingim jungu Francis Xavier Bakoin habangi rake yaga sni buram jangi rikoid ngila ban ring jimmod bon ke baro naga benda ka jingim jangi but omde tang mangi ngi im kum di kristan en rega jingim kristan jangi kade balong ka ba seiso yaga jinget ka bangela yopidian kade balong seiso kumpangela yusngo naga gospel men dagasngi kumpangi yusngo naga jimpule naga shiti jangu Paulus bakush Korint koditianga ladangam yalap yaga gospel kane ka pelong yau apostol Paulus banyai palad yaga put kasam benra yaga kubar babha haga ju ka dor Francis Saberius Bakoid ulala benra yaga kubar babha jisu kadba nangdon kata ka jingshir kem jingid ukris ulala ban yalap yaki bruyu bam treban pediang yaw jisu haga singin ko bad habangi kranchapang u Francis Xavier Bakoid ngila ban tip ka metiap jongu kadangsa wat mindaru ha goa bad ki bruyu ki shaid late paid ya ka metiap klemput jongu kaneka saki shisha ba hadu katno une urikuin ula yid ya ka gospel badu ble ula kerku badu la pau da ka dakashin da ka ba pinne ya ka metiap jongu klemput hadu menda hadin ka jingyap jongu kumba sauspa hinripo laisnem namaru layap kat sanspa sanpo ar but nadu kata ka por hadu menda sauspa hinripo laisnem kametiap jongu kampat put kane kalonga kampala kabangela ban yo I nagabinda jongi ki nong India ladangi ong hoit habangi yosngo kum kini ki jingja kirleng ngi ong impat yo I henry nagabinda jongi ngidon galat kalindi ban late paid but ban yang saki hoit kane kalong ka kampala bashisha namar kametiap jongu kampat put kai kaba kakatino belai ka keren hangi lembaga nega jingcia bad kumbangi yosngo iya kinong lang kubor kinio jingker ku kerpang kiba im naga binda ka gospel kinio ke jingha e kerpang bad kane ka penshai yangi bangirung e don kam ban pelut ya ka por ya ka jingim jongi ban kendiu ya jisu ha ka jingim jongi but kala angro shapanga jingim jungu Francis Xavier Bakoid habang yo iya ka dur jungu ngilaban yo iru ya ka Dohnud Barhem jungu but don bon gi rekoid ha ka history ha ka jingim jungi ha ka balang ki ba don ka Dohnud Barhem ka yo I ka ba klang